Itu do inna bilangan ni ari, 12 do bilangan ni bulan. Naeng hita mangkatai, paboahon hamu ma pinggan panungkunan. Jadi, mauliate ma raja nami, adong so baen bohot hami raja nami. Naeng hamu jo tingki, adong hamu na tingki na tinggal raja nami. Di nami na masih kita. Naeng manungkun ma tutu raja i, di angka ulaonta di tingki on, angka panggabean i, pinaboahon hami ma pinggan panungkunan tu raja i. Asa lehet ma raja i manangiangkon angka na denggan di hami angka pamoruonmuna. Paboa, pasahat ma tu hulahula i, pasahat. Mangkatai ma hita amangboru. Gabe raja nami. Tapuji ma Tuhanta di denggan ni basana, na tongtong mangalehon ari na tiur di hita, huhut marhahipason hita. Ima tutu raja nami. Di bagasan sadari on. Dison amangboru dipasahat hamu pinggan pasu. Anggiat ma mamasumasu Amanta na martua Debata, piningka ni ulaonta di bagasan sadari on. Na marisihon ma i boras pir. Natuatua na mandokkon asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang panamotan. Ima tutu. Di atasna muse amangboru dipatupa hamu dison, ima demban mauliate. Asa didok natuatua, napuran tanotano, ranting masiranggongan. Tung badanta pe padaodao, tondinta i ma masigomgoman. Ima tutu raja. Di atasna muse amangboru dipatupa hamu dison, juhut na marsaudara. Natuatua na mandokkon asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma na pinahanmuna, gabe ma nang niulamuna. Mauliate ma amangboru, di atasna tutu dipasahat hamu, ima ringgit ni situa soara na tinopa ni pamarenta. Sipalas roha ni angka dakdanak, songon i angka na magodang. Marsui do songon hauma, margoli songon ampang. Anggiat ma piningka ni ulaonta di bagasan tingki on. Asa tu dolok hamu dapotan panggabean na lomo, tu toruan hamu dapotan na tiur. Ima tutu. Asa na manungkun ma hami raja ni amangboru. Di taringot di ulaonta di bagasan tingki on. Jolo ninangnang do inna saninongnong, jolo pinangan do asa sinungkun. Di na manungkun ma hami di ulaonta di bagasan tingki on. Asa dia do lalakna, dia do unokna, dia do hatana, tangkas do na idokna. Didok boti ma hami amangboru. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami saluhutna. Andorang so dialusi hami raja nami sungkunsungkun ni raja i, parjolo ma antong di hamu na tong hami tu Amanta Debata, di siala basa ni rohana, na tongtong ma marhahipason hita sahat tu tingki on. Anggiat ma tutu nang tu joloan ni ari on tong ma ditambatamba Debata di hita angka holong ni roha, songon i ma siganjang ni umur, tamba di angka na adong pinalomohon ni Amanta tu hita saluhutna. Marhitehon i ma raja nami, naung singkop hamu nangkiningan hundul di lagelage tua naung pinarade nami. Raja nami, adong do nangkining dipatupa hami songon indahan na las dohot aek sitiotio. Nang songon i ma nang juhut na so sadia i tu adopan ni raja i. Molo hami mandok raja nami, ndang tois manang holit na pinangke nami. Ala i dope na boi tarpasahat hami di apala tingki on. Alai mangido ma hami tu hamu sude raja ni hulahula nami dohot di angka ompung nami, asa boan hamu ma hami berbagas tangiang. Anggiat tu joloan ni ari on boi umbalga dohot umsangap sian i pasahaton nami tu hamuna, molo tung adong angka ulas ni roha di hami angka pamoruonmuna. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, asa sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia indahan na las dohot aek sitiotio dohot juhut na so sadia i raja nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Raja nami, di sungkun ni raja i, idia do laklakna, idia do unokna, tarsingot sipanganon dohot indahan na las na pinasahat nami tu hamuna. Raja nami, panggabean parhorasan ma hatana, boti ma raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, panggabean parhorasan do hape. Alai andorang so hupaboa hami amangboru. Gabe raja nami. Nangkin hupatupa hami do di las ni roha nami. Ima dengke sitiotio, dengke simudurudur. Anggiat ma tutu piningka ni ulaon nami dohot tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Ima tutu. Asa anggiat mangudurhon anak mangudurhon boru i di saluhutna hamu pamoruon nami, tarlumobi ma di boru dohot hela nami. Ima tutu raja nami. Asa dohonon ma songon dua, tintin na tinopa ma holong las ni. Songon i do dengke sitiotio, dengke sahat, dengke simudurudur. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, mamumpak Debata, godang ma di hita pinasuna. Ima tutu raja nami. Raja nami, raja ni amangboru. Natuatua na mandokkon, di dolok pinggol tubu di dolok tangion. Na manungkun ma hami tu hamu raja ni pamoruon nami. Asa tangkas i na jou Purba, tangkas i Jahowa, tangkas i na maduma, tangkas ma na mamora. Sitangkas ni panggabean. Didok natuatua, bangka ni bulu dijait ma sirogot. Sitangkas ni na uli, dia ma na gabe siharingotan. Sidok boti ma hami raja ni amangboru. Oda jo. Ni do jolo paulak pinggan pangalusi sialusi. Tu paulak hami pinggan pangalusi tu amangboru. Mauliate ma di raja ni hulahula i, balasan hamu pinggan pangalusi tu hami. Anggiat ma tutu boi ma angka na uli denggan alusan nami di sungkun-sungkun ni raja i. Jadi dison hujalo. Jadi unang pe tabagi ate. Bagi ma jala horas. Jadi mauliate ma di sungkun dohot sise ni raja i. Tarsingot panggabean parhorasan naung pinasahat nami tu raja nami. Raja nami, andorang so alusi hami, parjolo ma jo diparsaulion hami indahan dohot dengke sitio-tio naung pinasahat ni raja i. Raja nami, na tung las badan nami, mariaia ma tong badan tondi nami, tarlumobi ma di borumu dohot helamuna, i na manjalo indahan na las dohot dengke sitio-tio. Anggiat ma tutu marhitehon naung pinasahatmu indahan na las dohot dengke sitio-tio, mangundurhon angka panggabean parhorasan ma i. Asa anggiat ma tutu tu dolok pe laho ianakhon nami dohot borumu, sai dapotan ma bagabaga na lomak, tu toruan pe sai dapotan ma angka ampuan tibu. Alani i ma tutu raja nami, dohonon ma songon singkat naung pinasahat ni raja i. Asa bagot ma tong na marhalto di agatan di robean. Horas ma hami raja ni pamoruonmu, tarlumobi ma hela borumu na manjalo, marlipat ganda ma di raja ni hulahula nami na mangalean. Ima tutu. Raja nami, songon hata ni natuatua ma tutu. Asa ompak ni gaja ma tupak ni hora. Molo manungkun antong amanta raja, denggan ma alusan, anggiat ma dapot angka hamoraon. Ima tutu. Raja nami, ompung doli, tangkas songon nidok ni natuatua. Molo magodang inna anak, nang ma ingkon pasahathonon. Molo magodang boru, nang ma pamulihonon, nang ma pahotahonon. Marhitehon i ma di hamu raja ni hulahula nami, adong anak magodang sian tubu ni amanta si Melda dohot inanta boru Nababan. I ma anak si nomor dua be, anak si nomor dua. Dihusungkun ma tu hami raja nami. Bapa, oma, dohot di hamu angka anggingku, dohot di hamu angka abangku. Naeng lehet ma nian ahu marrumah tangga. Jala ndang adong be hutopat gogol ni raja i, boru na dakdak sian Parik Gaja. Bah, hami pe tong raja nami las ma roha nami. Naeng marbagas ma hape. Naeng mamungka pasaripeon ma ianakhon nami. Alani lehet ma i alusan, denggan ma i amang. Jala denggan ma hita mangkatai tu boru ni raja i, tu adopan ni raja i. Alani ma raja nami, di laluan nari, di minggu-minggu na lewat i, ro ma hami mandapothon hamu raja ni hulahula nami, raja nami. Songon i ma dohot angka na matuamuana. Ro hami marsurut tohang mamboan hata, i ma goarna marhata sinamot. Raja nami, nga lehet be i di adopan ni natuatua dohot di sude disaksihon ni angka amanta raja dohot di angka naung marolopolop di partingki, raja nami. Raja nami, pasahaton nami ma di partingki on, rambu pinungu ma sinamot ni borumuna. Alani ma tong raja nami, nung marhata ingot-ingot angka natuatua di adopan ni angka amanta raja, tangkas ma i tutu raja nami, i ma naung tauluhon nangkiningan boru ni raja i dohot anak nami tubu joro ni Tuhanta i, jala nga tangkas be manjalo pamasumasuon. Anggiat ma tutu sada tangiangta di hamu hulahula nami dohot hami angka pamoruonmu angka pamatangmu. Anggiat ianakhonta on gabe ma tong rumah tangga na bahagia, na sakinah, songon i ma siaule poda ma on, tarlumobi ma di ajaran ni Tuhanta. Raja nami, ompung doli, molo tung pe songon dia rambu pinungu manang manggohi sinamot ma hami di partingki on, i ma hatana jala i ma nidokna. Boti ma raja nami. Mauliate ma amangboru. Molo hami ndang pola ganjang-ganjang, alai andorang so hualusi hami, asa hupatariashon jo. Gabe raja nami. Naung pinggan panungkunan tu bona suta. Naung pinggan panungkunan. Naung pinggan panungkunan tu hita na mardongan tubu, sada ma rohanta, Silahi Sabungan. Naung tu boru nami. Na mangan. Iya. Iya. Nah, jadi molo on didok natuatua, batu inna gukguk, pistur saotik. Ala adong dison, sumurung ahu saotik ate. I do. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe ma raja. Taringot di udut ni angka pangkataionta. Ahu pe ndang pola marlampedang-lampedang hita. Didok natuatua, nga pitu didi nami, paualu jugian nami. Uli nipi nami, nunga adong be hamu Raja Marbun, pangoluan ni boru nami. Antong amangboru, pasahat hamu ma sinamot na ribun i. Rambu pinungu songon nidokna i, Manggohi na hurang gok. Las pasingkop hamu ma dohot pengawal na sian i. Asa hatop hita. Mulai borngin on. Ingkon dua pengawal. Era sai boto lae simin on do sai sada-sada i ma. Maro be uda, tak lu buari. Jadi tongtong do ndang patangkas ho amangboru, ala ndang hona tasada donganku di sana. Jadi mauliate ma. Jadi songon i ma saluhutna di raja ni hulahula nami. Nian di na ro hamu manuhuk tohang ni bagas nami. I ma tu Paret Gaja. Sirsir do nang torop do raja ni hulahula nami. Alai na mangido ma hami tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Molo pe di angka na manggohi di partingkian on hujangkon hami. Las ma rohanta disi raja nami di hamu saluhutna hulahula nami. Mauliate ma. Jadi raja nami. Jadi songon i ma. Molo au ndang pola jongjong bere. Ala jonok do i lambungku. Songon i ma na mula. Molo sinamot ni borunta godangna 20 juta. 20 juta 300 ate. Patar pe dohot na jota ni huta. Jadi dipajolo tingki na ro amangborunta 19 juta. Manggohi na hurang gok ma di partingkian on sajuta nai. Pangke ma tu na denggan di ulaonta di bagasan tingki on. Natuatua na mandokkon amporik malligi, onggang marmabang. Gabe do marsinamot na otik. Gabe do na marsinamot na godang. Tatangiangkon ma borunta. Asa anggiat dos roha nasida. Gabe tubuan anak tubuan boru. Jadi tampolong ma disi, tampolong ma dison. Tarehon ma hajutmi asa olo sian on. I do. Nang pola do sude boras. Jadi mauliate ma amangboru. Anggiat ma pinta ni ulaonta di bagasan tingki on masingkop. Hujalo hami sinamot na godang i marhite i ma ulaonta di bagasan tingki on. Boru nami na gabe parumaenmu. Anakmu na gabe helanami. Anggiat ma tangiangta tu Amanta na martua Debata. Asa tubuan lala tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak boru nami, tubuan boru. Donganmu ma i saur matua. Asa tu dolok hamu dapotan ma baga na lomak, tu toruan hamu dapotan na tio. Lomak silinjuang, lomak saur matua. Manang tu dia ho mangalangka, tusi ma dapotan pangomoan. Sahat solu tinogu tu batu Tikaras. Nunga sahat be dipasahat hamu sinamot na godang i tu hami raja ni ulaon. Sahat ma i gabe tu panggabean. Sahat ma nang tu parhorasan.